Molwch wi weision yr arglwydd, molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddo enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlid, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Gweddiwn. Wyt ti arglwydd yn ein misg. Gwared ni rhag bod yn fyddal i lais dy lan ysbryd. Byw had i ein cydwybod a'r sancteiddrwydd. Porthan meddwl a thwirionedd, piran dychymig a harddwch. Agor ein calonau i'th ganiad, a fflig ein hywyllus i'th bwrpas dwyfon di. Amen. Wel, noswaith dda iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i gapel Heol Awst ac i'r Oedfa Bregethu hon. Yn y falch i ni ein bod ni wedi gallu dod mae heno, oherwydd wrth gwrs wrth i ni ddathlu canrif a hanner o hanes Undeb yr Annibynwyr Cymraeg yma yng Caerfyrddin, i ni'n gwybod yn iawn am y cysylltiad agos sydd rhwng yr addoldy hwn a'r Undeb, oherwydd mae yma canrif a hanner yn ôl. Mis Hydre oedd hi, 1872, y cynhaliwyd cyfarfodydd cyntaf yr Undeb. Ac mae'n braf bod yma heno. Diolch yn fawr iawn i aelodau Heol Awst am ein croesawu ni. Diolch yn fawr i chi ddiaconiad hefyd yn eich cymorth gyda'r trefniadau. A chi'n bod fi'n ymhofio, diolch i chi Mrs Olga Williams hefyd am eich cymorth a'r gwasanaeth ar yr organ heno. Diolch i chi gyd am ddod, diolch am eich cwmni a'ch presenoldeb. I ni'n mynd i ganu yr enyn cyntaf, geiriau J.G. Williams, ac yn dilyn hynny, fe fydd y Parchg Aled Davies yn ein hadwen ni yn y darlleniad a'r wedi. Yno arglwydd gorfod meddwl, yn dy gariad llawen hawn, cariad erys fyth ei gallu aeth yn honedd fyth yn llawn, frenu nef a deiar lawn, molwn byth dy enw mawn. Yr enw cyntaf.
Diolch am gael rhannu yn yr Oedfa yma heno, a dwi'n falch o wneud hynny yng nghwmni Andrew. Mae gen i fab a merch sydd wedi treulio blynyddoedd yn y coleg yn Aberystwyth ac wedi cael bendith o dan weinidogaeth Andrew. Ac ar gais Andrew, dwi yn darllen o trydydd llythyr Ioan, y drydedd y bennod gyntaf. Llythyr gan Ioan yr arweinydd, at fy ffrind annwyl Gaiws, yr un dwi'n ei garu go iawn. Ffrind annwyl. Dwi'n gweddio fod popeth yn mynd yn dda gyda thi. Ath fod yr un mor iach yn gorfforol ac wyt ti'n ysbrydol. Dwi wrth fy modd pan mae brodyr neu chwiorydd yn dod yma a dweud wrthai mor ffyddlon wyt ti i'r gwirionedd. Does dim byd yn fy ngwneud i'n fwy llawen na chael clywed fod fy mhlant yn byw'n ffyddlon i'r gwir. Ffrind annwyl, mae dy ffyddlondeb di yn amlwg. Rwyt ti'n helpu'r brodyr sy'n pregethu'r newyddion da dy fod ti ddim yn ei nabod nhw. Maen nhw wedi dweud wrth yr eglwys sydd yma, mor garedig a hael wyt ti. Dal ati, gyda'r gwaith da o'i helpu nhw ar ei ffordd fel hyn. Mae'r hyn yr wyt ti yn ei wneud yn plesio Duw. Mae nhw wedi mynd allan i weithio dros Iesu. A dan nhw'n derbyn dim byd gan bobl sydd ddim yn credu. Felly, mi ddylen ni sydd yn credu roi croeso iddyn nhw yn ein cartrefi ni. Dan ni'n ei helpu nhw i rannu'r gwirionedd wrth wneud hynny. Gwna di ddaioni. Yr rhai sy'n gwneud daioni sy'n blant i Dduw. Dydy'r rhai sy'n gwneud drygioni ddim yn nabod Duw. A diolch i Dduw heno yma am ei air sanctaidd. Dewch i ni gydweddio. Gweddio. O dad nefol yn y tywelwch ac yn y llynyddwch, da ni'n agosau ata ti. Diolch am y cyfle yma i ddod ynghyd i daddoli, i dygeisio di. Ac arglwydd o rythr a bwrlwm y dydd, a da ni'n diolch am bopeth da ni wedi'w glywed a'i weld. Da ni'n diolch am gyfle i sgwrsio a seiadu. A rhai ohono ni falle'n teimlo mor dda gweld pobl eto ar ôl cyfnod o golli gweld ein gilydd. Ond arglwydd yn fwy na dim byd, da ni'n diolch am y cyfle heno i ddod ger dy fron di. Diolch am gyfle i addoli ac i weddio. Da ni'n dy gyfarch di heno fel ein tad nefol ni. Ni'n diolch arglwydd am y fraint o gael ymgynnull yma fel brodyr a chwiorydd i'n gilydd. Yn ystod y dydd, da ni wedi clywed llawer am dystiolaeth y gorffennol. Da ni wedi clywed am yn hanes ni. Am y modd rwy ti wedi bod ar y waith ers canrifoedd. A diolch am ran Undeb ran i bynwyr yn y dystiolaeth Gristnogol honno. A da ni heno yn diolch am yr rhai a fi yma yn llyfurio o'n blaenau ni.
Da ni'n diolch am rai hynny ar anodd y ffydd yn ein stori ninne. Yn arweinwyr eglwysi, yn athrawon ysgol Sul, am dylanwad ei lwydydd sydd yn harwen ninne ar hyd y lwybrau cysygredig di. Ond ar glwydd heno mae da ni'n diolch am yr hyn da ni wedi glywed am y dyfodol hefyd. Diolch am gynlluniau newydd. Diolch am awydd i rannu'r newyddion da, i dystio i'r gwirionedd, i gyhoeddi mai efengil Iesu Grist yw'r ateb ar gyfer yn byd toredig ni. Diolch am gyfle heno i gyhoeddi unwaith eto mae Iesu yw'r ior. Diolch am gyfle i ddiolch am y cariad a ddoth i'n byd ni ym mherson Iesu. Diolch dy fod ti wedi gweld yn dda i amwneud â ni. Gweitha'n holl ffeiledau, gweitha'n holl pechodau ni. Ac ar glwydd yma heno, yn y munudau hyn, da ni'n cysegru'n hunain o'r newydd i ddwasanaeth. Da ni'n diolch am gyfoeth ac amrywiaeth dy weinidogaeth di. Diolch am y modd rwyt ti o hyd yn galw pobl i ymgymryd ar gwaith, yn wir a gwragedd, yn hen ac ifanc. Diolch am gael rhan yn y gwaith hwnnw. Ac ar glwydd yn y byd toredig, rhanedig yma da ni'n byw ynddo fo. Da ni'n gwyddio ar glwydd am y bobl hynny heno sy'n teimlo'n bell o dy gariad. A'r bobl hynny sy'n teimlo'n fregus ac yn ofnus. Yn hiraethus, da ni'n gwyddio ar glwydd am ein byd ni. Ac mae yna fannau arbennig, mae'n meddyliau ni yn cael ei harwen ar hyn o bryd. Y sefyllfa yn Wcrain a'r gwledydd cyfagos. Affganistan yn wyneb daeargryn. Texas yn dilyn saethu di-reswm. A phobl Japan yn teimlo'n fregus ac yn ofnus wedi gweld un o'i harweinyddion nhw yn cael ei ddienyddio, yn cael ei ladd. Ac ar glwydd, da ni'n cyflwyno'n gwlad heno. Yn wyneb ansicrwydd gwleidyddol, yn wyneb diffyg arweiniad clir. A da ni'n gwyddio, y bydd yna ddatrysiad. Clyw'n gweddi ni dros y sefyllfaoedd hyn i gyd. Ac hefyd ar glwydd rwy ti'n clywed yr hyn sy'n yn ein calonau ni, bob un ohono ni, ar hyn o bryd. Ac ar glwydd mae'n bethau gynno ni gyd. Da ni am ei rhannu gyda thi. Mi wyt ti'n clywed y cyfan. Mi wyt ti'n yn deall ni. Mae ti hwnt yn dirnadaeth ni. Ond da ni'n diolch bod ni'n medru rhannu y cyfan gyda thi. Derbyn ni heno felly. Derbyn ein moliant ni. Derbyn ein clodydd ni. Oherwydd da ni'n gofyn hyn oll yn enw dy fab Iesu Grist, a'n dysgodd wrth i ni weddio i ddweud, ein tad,
Yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, gan ei seiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes eisoedd. Amen. Byddwn ni'n cyfarfod gorfodi naten am hanner awr wedi 9, defosiwn yn gofal ar Bregethu Tom Davies, cadeirydd y pwyllgor lleol. 20 munud i 10 wedyn dathliad yr Undeb gan ofal Andrew Lenny. Ac yna dilyn disgwyl y de neu coffi fe fydd Oedfa am hanner awr 11. Mae'n anodd credu bod ar ôl yr holl ddisgwyl bod ni'n cyrraedd y diwrnod olaf fory. Ac dyna ni'n gobeithio gewn ni'r cwmni chi fory hefyd. Byddai byddwn i'r offrwm yn awr am y casgliad heno mynd tuag ar waith cymorth Cristobal. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am y cyfraniadau. Des ydy wedi croesawu pawb sydd yn ymuno ni yn rithiol hyn o hefyd croeso cynnes trwy gwirth technoleg. Dwi'n gwybod bod yna nifer yn dilyn yr Oedfa ar wefan yr Undeb. Diolch i chi gyd hefyd am eich cwmni. A diolch i Rodri a'i gyfaill fan hyn am weld i'r trefniad arbennig hwn. Wel, ymlaen sy'n y rhan i gyd yw cyflwyno neu gwrannu ni gyflwyno fe. Mae eisiau graisawu yn sicr ein pregethwr gwan fi heno, sef y Parchg Andrew Lenny. Nawr te, y Parchg Gwilym Hiraethog James o fod i bregethu yma heno, ac i ni wedi gwybod na ysmisiodd, ac i wan i bod wrthi ysmisiodd gobeithio'n paratoi. Ond gweitha'r modd mae'r hyn gofid wedi cydio yn Iwan. Ac mae'n poeni'n fawr nad yw'n gallu bod me heno, ond bydd naeth y gyfle i bregethu yn yr Undeb flwyddyn nesaf. So mae'n flwyddyn arall dyna bod eisiau bregeth. Ond mae'n o'n i mewn sefyllfa di chi nad yw'n wrth wrth gwrs bod angen chwilio pregethwr ar gyfer heno. Ac o'n i'n gwybod yn sicr o wahodd Andrew. Na bydde Andrew mor barod i cynorthwyo ni, achos i ni'n gwybod cymaint mae pregethu'r gair, felly deinir y fenni yn golygu i Andrew. Felly, ni mor ddiolchgar i Andrew. Un o fechgyn Sir Gar yw Andrew Lenny, wrth gwrs, wedi cael ei fagu mrechfa. Bu oedd e'n gwenedigeithi yn prif ni fel annibynwyr yn dyffryn a seilo maes teg. Ac yna, wrth gwrs, yng Nghapel Seion Baker Street Aberystwyth am 31 o flynyddoedd. Ac fel ddwedodd Aled, wedi es i yn un o'r myfyrwyr a fi o dan i wenidogaeth hefyd yn ystod y mlynydde yn y coleg. A chyment ohono ni fyfyrwyr wedi elwa o'i wenidogaeth ac o'i ofal ddigeiliol ac yn ni mor ddiolchgar am hynny. Mae Andrew yn uchel iawn i barch fel wenidog ac hefyd fel cyfaill yn y wenidogaeth. Andrew, ni'n eich croesawu chi heno,
i ni'n diolch i chi am fod yma ac yn dymuno pob bendith i chi wrth i chi agor y gair i ni heno. Ond cyn hynny, ni'n mynd i ganu'r emyn nesaf, geiriau Graham Kendrick wedi cyfieithu gan Cassie Jones sy'n ohono ni. Ond beth sy'n rhyfedd, mae 3 emyn yno, 3 emyn os dwi'n deall yn iawn, maen nhw'n eiriau gan 3 o wenidogion annibynwyr. Os dwi'n anghywir, cywirwch fi ar ddiwedd rhaid fan yna. J.G. Williams, cyfieithiad Cassie Jones a H.G. Jacob hefyd. Dad y gariad yn dilir ddisgeiria, trech na'r swerthwch yn dilir ddisgeiria. Iesu goleini'r byd, cofian unne, tîl gwir am rhyddhawn cadwyle, Grist clywen cri, goleia ni. Ac yn y blaen, yr ail emyn.
Diolch o galon i Beti-Wyn ein Llywydd am y croeso ac am ei geiriau caredig. Fe hoffwn ni ddymuno adferiad iechyd, bian a llwyr yr pachedig Iwan Llywelyn Jones ynghyd â nifer o selogion yr undeb sydd wedi caethiwo gan Covid. Mae gan Iwan ran serch hynny yn yr oedfa heno. Fe sydd wedi dewis yr emynau. Wy'n gwybod bod fi'n edrych yn ifanc, ond o'n i hanner 100 mlynedd yn ôl, yn y cyflwyniad dathlu 100 mlwyddiant sefydlu undeb yr annibynwyr Cymraeg. Ac yn eistedd lan fyna gyda fy mam. Mae un darlun o'r cyflwyniad hwnnw yn fyw iawn yn fy nghof. Roedd y llefarydd yn y cyflwyniad yn sôn am y diriwiad crefyddol yng Nghymru, ac nad oedd y tyrfaoedd bellach yn dod at Grist. Ac eto, roedd na ddynion a merched o un i un yn dod i brofiad o ras ac i adnabod y gwaredwr. Y darlun sy'n gen i, ac mae'n fyw iawn yn fy nghof, yw gwraig ifanc yn cerdded lawr yr ale fyna, ac yn canu gyda'r llais mwyaf angylaidd a swynol. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Rwy'n gallu gweld hi ac yn gallu chlywed hi nawr. O'n i yn y coleg ym Mangor ar y pryd, do'n i ddim yn ymgeisydd am y weinidogaeth, ac yn sicr o'n i heb brofiad o ras ac adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu. Ond fe gefais fy nghyffwrdd yn ddwys iawn yn noson honno. Ac yn chefn rhagluniaeth Duw, roedd y wraig ifanc yna yn canu a chan yr adfywiad newydd yn rhan o'r llwybr a ddath â fi i ffydd ac argyhoeddiad. Dyw'r tyrfaoedd ddim yma heno, ond mae dynion a merched o hyd, o un i un, yn dod i ffydd ac argyhoeddiad. Ac mae Duw yn ei ras yn sicrhau gweddill ffyddlon i dystio iddo yn y Gymru hon. Fan hyn o dwi heno, nid lan fyna. Braint i mi yw pregethu'r Efengil yma heno, mor frawychus yw'r cyfrifoldeb. Ac wy am ddweud yn benodol mod i'n diolch i ffyddloniaid cwrdd gweddi Seion Aberystwyth am weddio droso hi nos Fawrth ddiwetha. A maen nhw'n parhau i weddio drosto hi heno. Neges o her sy'n gen i i'r gweddill ffyddlon. Mae neges i fi yn gyntaf oll, ac yna yn neges i ni gyd. Mae'r hyn sy'n gen i i'w ddweud wedi gynnwys yn yr adnodau darllenodd Aled, a diolch i Aled am y darlleniad ac am ein harwen i mor ddwys mewn gweddi. Mae'r hyn sy'n gen i wedi gynnwys yn yr adnodau darllenodd Aled o drydydd llythyr Ioan. Ga i nodi 4 gair yn yr adnod gyntaf. Gaiws y gŵr annwyl. Dyna'r testun.
Gaiws y gŵr annwyl. Sawl un ohono ni sy'n debyg iddo fe. Pobl tebyg iddo fe yw asgwrn cefn pob eglwys, ac mae angen pobl tebyg iddo fe ar bob gweinidog i'w gefnogi a'i galongnogi yng ngwaith yr Efengil. Llythyr at unigolyn o'r enw Gaiws yw trydydd llythyr Ioan, ac roedd Gaiws yn enw cyffredin iawn yng nghyfnod y Testament Newydd, a cheir sôn am 3 gŵr arall yn y Testament Newydd sy'n dwyn yr un enw. Fe hoffwn ni nodi 3 pheth am y Gaiws hwn mae Ioan wedi anfon llythyr ato. Yn gyntaf oll, roedd e'n roedd Ioan yn ei garu yn y gwirionedd. Cyferchir ef gan Ioan fel gŵr annwyl y mae'n ei garu yn y gwirionedd. Beth yw gwirionedd? Wel, dyna gwestiwn peilat, ynddo fe, i'r arglwydd Iesu Grist. Roedd yr arglwydd Iesu'n ymgorfforiad o'r hyn yw'r gwirionedd. Mae llawer un wedi dweud y gwir wrthym ni, ond dim ond yr arglwydd Iesu sydd wedi ymgorffori'r gwirionedd. Ym mis Medi, yn eglwys Seion, Baker Street, Aberystwyth, ar y cyd ag eglwys Bethel Talabont, cawsom ordeinio Gwilym Tudur yn weinidog i'r arglwydd Iesu Grist yn ein plith. Ac fe ddiwisodd Gwilym emyn Titus Lewis i'w ganu ar ddechrau'r Oedfa ordeinio, am ei fod yn dymuno i bawb ar y cychwyn yn deg gael ei hatgoffa o fawredd digyffelib yr arglwydd Iesu Grist. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Ac yn yr arglwydd Iesu, ni'n gweld dyn ar ei orau. Dyn fel y dylasau dyn fod. Dyn yr oedd cariad gweithredol yn llewyrchu trwy fywyd. Dyn a safau'n gadarn yn erbyn y drwg. Dyn na ildiodd i demtasiynau. Dyn y methodd dynion a merched ddwy'n unrhyw gyhuddiad o bechod yn ei erbyn. Dyn a fynodd weddio am faddeuant i'r rhai a'i croeshoeliodd. Fe ddwedodd Gandhi am yr arglwydd Iesu, the gentle figure of Christ, so patient, so kind, so loving, so full of forgiveness, that he taught his followers not to retaliate when abused or struck, but to turn the other cheek. I thought he was a beautiful example of the perfect man. Dyna'r unig esiampl. Yr arglwydd Iesu yw'r hodd fwyaf Duw i chi a fi. Oedd hi wrth yw tad y goleuni meddai ago, y daw pob rhoi da a phob rhodd y berffaith. Daioni yn unig sy'n dod oddi wrth yw. Daioni yw craidd y ffydd Gristnogol. Oherwydd i ddaioni i chi a fi, i ddychead am ddaioni i chi a fi, darparodd Duw ffordd unigryw i ddod â ni i gymod ac i berthynas fyw a real ag drwy weinidogaeth i annwyl fab. Yn yr hyn a gyflawnodd Iesu drosom ar y groes, mae'r rhyfeddod daioni Duw rywsut yn cyrraedd i binacl. Ni ellir condemnio unrhyw grediniwr am ei bechodau, oherwydd mae Iesu wedi ei gondemnio yn ein lle. Fel y dywed Paul wrth yr Ifeiniad, cyfieithiad Bible.net, ond ydy'r rhai sy'n perthyn i'r Meseia Iesu ddim yn mynd i gael ei cosbi. A wy'n hoff iawn o gyfieithiad J.B. Phillips. No condemnation now hangs over the head of those who are in Christ Jesus. A mae'r ymadrodd yng Nghrist yn dipyn o ffefryn gan Paul, yn helpu ni i ddeall y cysyniad yma o ddim condemniad na chosb. Mae'r ymadrodd yn ymddangos 164 o weithiau yn ei lythyron. Cyn gynted dan bod ni yng nghymorth yr ysbryd glân yn rhoi'n ffydd yn Iesu,
Yn edi farhau yn cyffesu'n pechodau ac a'n dwylo gweigion yn estyn am y myddeiant no ddef i sicrhau ni ar y groes, dywed Paul ein bod ni wedyn yng Nghrist. A phan yr ydym yng Nghrist, cawn ein hamddiffyn rhag dicter Duw yn erbyn ein pechod. Disgynodd y dicter ar gosb am ein pechod ar Iesu, rhoi ei fywyd glân yn iawn am ein pechodau ni. Talodd y gosb yn ein lle. Mae'r gosb, mae'r ddamnedigaeth i chi a fi yn ei heiddi am ein pechodau yn y gorffennol, yn y presennol ac yn y dyfodol wedi ei osod ar Iesu Grist ar groes unig Calfaria 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae'r prawf am ein troseddau ni wedi gynnal. Mae'r farn wedi chyhoeddi. Mae'r ddirwy wedi ffali. Mae'r cyfan drosodd. Megis y dywedodd Iesu hun o'r groes gorffennwyd. A mae Duw yn gweithredu ar daioni ni drwy weinidogaeth i annwyl fab. Mae wedi sicrhau y medr pawb sy'n ymddiried ynddo yn Iesu fel ei waredwr ac yn ei garu fod yn rhydd o farn. A dyma'r gwirionedd mae'r Testament Newydd yn tystio iddo. Yn Iesu Grist, ni'n gweld y gwirionedd am gariad, gras a thrigaredd Duw, am faddeuant pechodau ac iachawdwriaeth, am obaith i ddynol ryw, ac am fuddugoliaeth derfynol daioni dros ddrygioni. Iesu Grist yw'r gwirionedd. Y gwirionedd am ddiw, neu mewn geiriau eraill, Iesu yw'r efengil. Dywed Ioan wrth Gaiws ei fod yn ei garu yn y gwirionedd, yn yr efengil, yn newydd da am Iesu Grist a'i farw a berthol drosom. Yn ddiweddar iawn, des i ar draws y geiriau yma o eiddo Dr. Martin Lloyd-Jones. The ultimate test of our spirituality is the measure of our amazement at the grace of God. The ultimate test of our spirituality is the measure of our amazement at the grace of God. Ydyn ni fel pobl ddiw yn cyd-ryfeddu at ras Duw, i gariad syfrdanol tuag atom ni nad i ni'n heiddi gronin ohono. Mae nifer o fy nghyd-aelodau yn Eglwys Sion Aberystwyth wrth rannu i profiad personol yn y cwrdd gweddi ar dosbarth Beibledd wnosol wedi edrych ar y groes ac wedi dyfynnu geiriau William Williams gydag argyhoeddiad dwfn. Ac yno ar y groes, ac yno talwyd perffaith iawn nes clirio'r llyfrau'r nef yn llawn. Heb ofyn dim i mi. Heb ofyn dim i mi. A fel y dywed Paul, a Duw sy'n gwneud y cwbl. Mae wedi gwneud heddwch rhyngon ni ag efo hun trwy beth wnaeth y Meseia. A wy'n licio cyfeithiad arfon chwarae teg. Dydy e ddim yn dal methiant pobl yn ei herbyn. Dyna'n Duw ni. Dydy e ddim yn dal methiant pobl yn ei herbyn nhw. Ac mae wedi rhoi ni'r gwaith o ddweud hynny wrth bobl. Dywed Paul wrth Gaiws ei fod yn ei garu yn y gwirionedd, yn yr efengil. A mae'n cariad ni tuag at ein gilydd fel brodyr a chwiorydd yn heili Duw, yn llifo o'n profiad ni o'r ymwybyddiaeth real o gariad Duw a sicrwydd o'i faddeuant e. Cafodd John Bunyan ei lethu ar un cyfnod yn ei fywyd gan amheuon ac ofnau a phroblemau. Wrth gerdded lawr y stryd, fe glywodd ei hen wragedd yn siarad ei gilydd, ac roedd yr hen wragedd yma yn Gristnogion o argyhoeddiadau dwfn, ac meddai John Bunyan amdanynt, methinks they spoke as if joy did make them speak,
beth oedd sail I llawenydd nhw? Adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu, a rhyfeddod at ei gariad tuag atynt, a'r maddeiant a sicrhaodd iddynt ar y groes. I ni'n gyfarwydd iawn wedi cyfeirio at yr emyn yn barod. I ni'n gyfarwydd iawn at ysjolaeth nantlais yn ei gyfieithiad o emyn R.H. McDaniel. O'm holl lwybrau a fradlon dychwelwyd fy nrhaid, daeth Iesu i'm calon I fyw. Ac fe olchwyd fy meiaid I ri yn ei waed, daeth Iesu i'm calon I fyw. A mae'n mynd mlaen yn diwe, cwyd llawenydd y mron, megis ton ar ôl ton, daeth Iesu i'm calon I fyw. A Philip Doddridge, hapus awr, maddeuodd Iesu meiau mawr. Mae gweld a phrofi'r gras a'r cariad a'r maddeiant sydd yng Nghrist yn effeithio ar ein perthynas ag eraill, yn enwedig ein cydgredinwyr. Pwy yw'n cydgredinwyr ni? Brodyr a chwiorydd? I ni y bu Crist farw drostyn nhw, fel y bu farw drosom ni. A mae'n rhaid I chi a fi garu'n gilydd yn y gwirionedd. Mae cred yn yr arglwydd Iesu a'r bywyd rhagwyddol mae'n ei gynnig yn creu undod rhwng credinwyr sy'n goresgyn pob ffin. Fe ges i'n hyffwrdd gan yr hyn a ddywedodd Dr. Rhiannon Lloyd ar y teledu mewn rhai wythnosau wedi ymosodiad Rwsia ar Wcrain. Bu Dr. Rhiannon Lloyd gyda ni yn Seion Aberystwyth yn sôn am ei gweinidogaeth yn Rwanda. Nid oedd yna rhyw obaith am gymod rhwng llwyth y Tutsi a llwyth yr Hutu yn Rwanda. Roedd yr Hutu wedi gormesu'r Tutsi yn ddidrigaredd ac yn euog o ladd miliwn ohonynt mewn cyfnod o gan diwyrnod yn 1994. A fe soniodd Rhiannon Lloyd wrthym am rym efengil y groes. A'r wyrth yn Rwanda o ddod â'r Tutsi a'r Hutu at ei gilydd wrth droed y groes, a'r modd y cant I cymodi yno. A mae'r hanes wedi I gofnodi yn ei chyfrol arbennig Llwybr Gobaith. Roedd hi'n cael cyfweliad ar y teledu am ei bod hi wedi bod yn byw yn Kiev, prif ddinas Wcrain. Ac mae'n dal mewn cysylltiad a Christnogion yno, ac wedi cael gwybod bod Rwsied sy'n Gristnogion sy'n byw yn y ddinas yn uno gyda Wcranied sy'n Gristnogion I weddion feunyddiol ganol dydd. Ffens casineb wedi ddymchwel gan Iesu Grist, un sy'n uno pobl yw'r arglwydd Iesu. Drwy'r beth nath ar y groes, daeth ar casineb rhyngom I ben, medde Paul wrth yr Effesied. Ac wrth y groes, sy'n I gyd ar yr un gwastad. Neb ohonom ni'n rhegori ar neb arall. I ni gyd mewn angen am gariad a maddeiant yn gwaredwr, ac am y cymod a diw mae wedi sicrhau I ni. Ond ni allwn ni fod mewn cymod a diw heb I ni fod mewn cymod a'n cydddyn. Mae cariad Crist yn ein cymell ni, neu yn ein gorfodi ni I garu'n gilydd yn y gwirionedd. Mae gweinidogaeth unigryw Crist dros bechaduriad ar y groes hefyd yn effeithio'r y ffordd I ni'n gweld ein cyd-ddynion nad ydynt yn Gristnogion. A mae'r Cristion I edrych ar ei gydddyn mewn ffordd arbennig. Oedd y gyfrol sylfaeni heddwch yn wylo gito yn y cyfarfod heddwch ddoe. Ac yn y gyfrol honno, mae yna bregeth bwerus iawn gan J.E. Daniel ar y testyn e fe awnaeth o un gwaed bob cenedl o ddynion I breswylio ar wyneb y ddeiar. A medde J.E. Daniel, gymaint gwahaniaeth sydd o'n dywedid wrth ddyn am garu I gyd ddynion, am ei fod yn gydddyn, a dywedid wrtho am garu'r brawd, y bu Crist farw drosto. Brawd a chwaer,
y bu Crist farw drostynt i ein cydfforddolion i gyd. A'n braint ni yw cyflwyno Crist iddynt fel yn atgoffer gan Paul, rhannu'r efengil a hwy, rhannu'r gwirionedd. Cyferchir Gaiws gan Ioan fel y gŵr annwyl y mae'n ei garu yn y gwirionedd. Yn yr efengil. Cyfeirio yn ail ato fel gŵr oedd yn rhodio yn y gwirionedd. Does gyda ni ddim syniad yn y byd sut y dath Gaiws yn Gristion. Ni wyddom ni ddim amdano ar wahân i'r hyn a ddywedir yn y llythyr personol hwn a dderbyniodd oddi wrth Ioan. Y tebygrwydd yw i fod wedi dod i ddealltwriaeth o'r gwirionedd am Grist trwy weinidogaeth Ioan. Ac i ni'n dod i'r casgliad hwnnw am fod Ioan yn dweud ei fod yn llawenhau yn fawr wrth glywed am y modd y mae'n rhodio yn y gwirionedd gan ychwanegu. Nid oes dim sy'n fwy o lawenydd i mi na chlywed fod fy mhlant yn rhodio yn y gwirionedd. Wel, un o blant gweinidogaeth Ioan oedd Gaiws. Ond beth mae'r rhodio yn y gwirionedd yn ei olygu? Mae'n golygu byw mewn ei fuddod i ofynion yr efengil. Mae'r rhodio yn y gwirionedd yn golygu tyfu yn ein dealltwriaeth o'r arglwydd Iesu Grist. Ac yn ein hadnabyddiaeth ohono. Ond mae'n golygu mwy na hynny hefyd. Mae'n golygu bod ni'n dilyn ôl traed yr arglwydd Iesu. Yn ei efelychu fe, yn tyfu'n debyg iddo fe. Roedd Gaiws yn rhodio yn y gwirionedd, sef nid yn cydsynio ar gwirionedd yn unig, ond yn ei gymhwyso i'w fywyd o ddydd i ddydd. Ac achos llawenydd mawr i'w gweld pobl nad oes bwlch rhwng ei proffes a'i hymddygiad. Pobl y mae cariad Crist debyg yn nodweddu i bywydau nhw. A mae bywyd Crist debyg yn arf grymus sy'n herio anffyddiaeth yr oes bresennol yn ogystal â thwyth a chelwydd oddi mewn i'n cymdeithas. Gwraig ryfeddol iawn oedd Simon Fel, a fu farw yn 34 mlwydd oed. Ganed hi i rieni ddewig, ym mis Mawrth, ym Mharis, ym 1919. Ac yn ferch fach 5 mlwydd oed, meddyliwch chi amdani nawr, yn ferch fach 5 mlwydd oed, gwrthododd fwyta dim a siwgr ynddo fe. Am nad oedd siwgr gan filwyr Ffrainc oedd yn brwydro ar y front line yn y rhyfel byd cyntaf. Roedd yn athronydd, yn gyfrinydd, yn aelod gweithredol o'r gwrthsafiad Ffrengig y French Resistance yn ystod yr ail ryfel byd. Yn berson o galon fawr oedd yn gweidi yn wyneb yr anhegwch a'r anghyfiawnderau sydd yn dod i ran plant dynion yn hyn o fyd. Mynnau frwydro dros hawliau teg i bawb, heb ystyried y gost iddi hi ei hun. Bu'n gweithio mewn gwahanol ffatrioedd ym Mharis gan gynnwys ffatri Reno yn ôl bob tebyg, mwyn profi dros di hun y caledu a'r anghyfiawnderau roedd gweithwyr y ffatrioedd hynny yn gorfod ymgodymu â hwy. Ac fe effeithiodd hynny'n ddrwg iawn ar ei hechyd hi. Ar hyd i hoes fer safau dros yr hyn oedd yn gyfiawn ac yn wir, a hynny am ei dyna welai oedd ei wyllus diw. A dyna welai yn yr arglwydd Iesu, un oedd yn sefyll dros yr hyn oedd yn gyfiawn ac yn wir ac yn garedig ac yn gymwynasgarwch. Yn y gyfrol Waiting for God, dywed Simon Fel fod person wrth rodio yn y gwirionedd, wrth efelychu cariad a daioni Iesu Grist wrth fyw yn y byd, mewn byr o dro, yn syrthio i'w freichiau. Os na lle gwell i fod. Hynny yw, yn profi realiti i gynhaliaeth a'i agosrwydd a'i bresenoldeb. Cyfeirid ati
gan i chyd a thronwyr, pobl fel Albert Camus, fel gwraig oedd yn caru Duw. Roedd hi'n gwbl adgoeddiedig mae Iesu oedd Duw yn y cnawd. Ac wrth ddilyn ôl i draed, roedd hi'n herio ac yn aflonyddu anffyddwyr i dydd. A thrwy gweithredoedd hi yn datgelu ei bod yn sianel i gariad a chyfiawnder yn hyn o fyd ac yn ferch oedd wedi meddiannu'n llwyr gan yr arglwydd Iesu Grist. Dywed Ioan wrth Gaiws, gyfaill annwyl, efelycha ddaioni, nid drygioni. A dyna wna Simon fel yn dyfe. Efelychu daioni. Hynny yw, efelychu'r arglwydd Iesu, rhodio yn y gwirionedd. Dwi eisiau byw yn dda, ond dwi'n methu, meddwl Paul. Ac yn ei rwystredigaeth mae'n blwyddio, yn diwe. Y dyn trienus ag ydwyf, pwy am gwared o'r corff hwn a'i farwolaeth? Duw, diolch iddo, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A dywed Paul mae Crist ynddo yw ei obaith am wir ddaioni. Mae ceisio gwneud da, heb i ni fod yn dda, yn sicr o arwain i fethiant. Ni allwn ni fod yn dda, ni allwn ni rodio yn y gwirionedd, heb i'r arglwydd Iesu deyrnasu yn ein calonau ni. Mae eisiau bresenoldeb e. Mae eisiau nerth e arnom ni. Mae eisiau i gyfarwyddyd arnom ni. Meddai Martin Luther, pan ddeithim yn Gristion, credais fy mod wedi boddi'r hen ddyn oedd yno fi, sef i natur bechadurus. Pan ddeithim yn Gristion, credais fy mod wedi boddi'r hen ddyn oedd yno fi, ond oedd y gwalch yn gwybod sut i nofio. Roedd Martin Luther yn llygad Ilyn, oedd e. Mae pechod yn dal i afel mewn dyn, ac yn gwrthweithio yn erbyn y ddymuniad i fod yn dda ac yn sanctaidd. Ond y feddyginiaeth yw cadw'n agos at Iesu Grist. Dal fi'n agos at yr Iesu oedd gweddi ddwys Herbert Evans yn dilyn cyfnod anodd yn ei fywyd e. Ac o'n i ddylai'r weddi yna dal fi'n agos at yr Iesu fod yn weddi feunyddiol i bob un ohonom ni. Yr Iesu sy'n cryfhau o mewn ei waith trwy ras. Mae'n rhoddi nerth i'm henaid gwan i feiddi, i goncro mhechod cas. I ni mynd ar gyfeilion yn rhwydd reit yn dyn ni. A dyna pam mae'n hanfodol i ni fwydo'n hunain ag oedfa a gwirioneddau'r gair ynghyd â gweddi. A dywed Pedr fod Duw yn ewyllysio rhoi ni bob peth sy'n angen rheidiol i fywyd a diwioldeb trwy ein hadnabyddiaeth ohono yng Nghrist a'n perthynas ag e yng Nghrist. Mae pethau dychrynllyd iawn wedi cael ei gwneud yn enw crefydd, ond nid yn enw'r Efengil. Be mae'r Efengil yn ei ddweud? Carwch eich gelynion. Bendithiwch yr rhai sy'n eich melltithio, gwnewch ddaioni i'r rhai sy'n eich casau, a gweddiwch dros y rhai sy'n eich erlyd. Rheol air y Bregethu ar y mynydd, pa beth bynnag y dymunwch i ddynion ei wneud i chwi, gwnewch chwythau felly iddynt hwy. Fel y cerais i chwi, felly yr ydych i garu'ch gilydd, byddai'r gwaredwr ei hunan. A mae'r Cristion sy'n rhodio yn y gwirionedd yn cymryd sylw yr Efengil o gofynion yr Efengil. Mae'n ewynu am air Duw, mae'n dycheu am ddod i adnabod Iesu'n well, mae'n dycheu am ddealltwriaeth well o ewyllus Duw, mae'n casau i bechodau a'i ffaileddau i hun fwy bob dydd, a mae'r gymdeithas Gristnogon yn bwysig iddo fe. Cymdeithas yr Oedfa. Dwedodd rhywun, mae tyrfa yn eich bwrw chi oddi ar eich trad. Ewch chi i gêm ryngwladol yng Nghaerdydd a brofwch chi hynny. Mae tyrfa yn eich bwrw chi oddi ar eich trad.
Mae'r gymdeithas Gristnogol, cymdeithas yr Oedfa, yn help i chi ddod o hyd i'ch trad. Mae'r Cristion sy'n rhodio yn y gwirionedd yn cadw ei olwg ar Iesu Grist. Mae gofynion moesol y bywyd Cristnogol yn ddirfawr, ond nhw gadw'n golwg ar Iesu ni chollwn y llwybr. Byddwn ni parhau i faglu, cofiwch, bydd lot o bethau'n strygl i ni, ond os yw Iesu Grist wedi dod i mewn i'n bywyd, bydd yn cynorthwyo ni. Meddai Paul wrth y Philippiaid yr wyf yn gwbl sicr o hyn yma, y bydd i'r rhai ddechreuodd waith da ynoch yn ei gwblhau. Nid caethiwed yw'r rhodio yn y gwirionedd, bydd y gwirionedd yn ei rhyddhau, meddai Iesu. A mae Iesu yn ein rhyddhau ni. Oddi wrth ofnau, oddi wrth hunanoldeb, oddi wrth bechod. Mae Iesu Grist yn rhodio gyda ni. Beth yw'r peth pwysica mewn bywyd? Arian, llwyddiant, iechyd. Dim iechyd hyd yn oed. Dim un o'r pethau yna. Y peth pwysica mewn bywyd yw bod gyda Duw. Gwybod i fod yn ymaflyd yn llaw ni. Mae ymwybyddiaeth o gwmnïaeth Duw yn brofiad tu hwnt i eiriau'n arbennig yng nghanol stormydd bywyd. Wrth i ni yn nerth Duw rodion o le ewyllus, rodion y gwirionedd, profwn i gwmni. Gyfaill annwyl, yr wyf yn dymuno iechyd i ti a llwyddiant ym mhob peth, fel y mae dy enaid yn llwyddo, meddai Ioan wrth Gaiws. Ac i ni'n cael yn atgoffa o eiriau'r arglwydd Iesu. Beth ydy'r pwynt o gael popeth sydd gan y byd i'w gynnig a cholli'r enaid? Os unrhyw beth sy'n fwy gwerthawr na'r enaid, colli enaid yw cysegri'n bywyd i wasanaethu rhywun neu rhywbeth heblaw Duw. Colli enaid yw anwybyddu ewyllus Duw, roedd enaid Gaiws yn llwyddo. Ewyllus Duw sy'n rhoi'r flaenoriaeth i garu a maddau a gwasanaethu oedd yn dod yn gyntaf i fywyd e. A dyna mae'n siŵr gen i oedd yn cyfri am ei anwyldeb e. Defnyddia Ioan yr ansoddau'r annwyl i'w ddisgrifio tirgwaith o fewn 5 adnod. Mae'r sawl sy'n rhodio yn y gwirionedd wedi cael ei flaenoriaethu'n gywir. Mae'n cadw ei olwg ar Iesu, mae'n gadael i'r arglwydd Iesu fwldio fe, i ymdebygu iddo fe. A dyna angen mawr yn byd ni, heno. Yw dynion a merched Crist debyg sy'n rhodio yn y gwirionedd yn agored i'r arglwydd Iesu i mwldio nhw a theirnasu yn eu calonau nhw. Os e fe caiff ei le dawyddeiar fel y ne, fe allwn ni forio canu am ein elfed yn gallwn ni. Ond odyn agored wedyn i weddion ddidwyll gydag e. Fe'i hunan oll i ti o Iesu da, dyfod cwmwl di neu heilwen ha, o fore oes sydd nes i'r cyfnos ddod. Rhoi my fraint o fyw bob dydd i'th glod. I rodio yn y gwirionedd. Cyferchir Gaiws gan Ioan fel gŵr annwyl y mae'n ei garu yn y gwirionedd ac a oedd yn rhodio yn y gwirionedd. Ac yn drydydd, ac yn ola, ac yn ddyr. Cyfeiriau ato'n drydydd fel gŵr oedd yn gydweithiwr dros y gwirionedd. Roedd Gaiws yn gydweithiwr dros y gwirionedd. Fe wnau bopeth yn ôl i allu i yrwyddo lledaeniad yr Efengil. Gŵr ydoedd a chalon agored ac a chartre agored hefyd. Estynau leti garwch i weinidogion yr Efengil. Ac roedd yn hael i gyfrannu i gynnal y weinidogaeth Gristnogol. Nid galw dyn i statws arbennig ma Duw, ond galw i waith mae e. Cael ei ethol i weithio ac i wasanaethu mae'r Cristion, i fod yn gydweithiwr a'i gydgredinwyr dros y gwirionedd, dod i wasanaethu wnaeth Iesu Grist ei hun. Y gwas mwyaf a welodd y byd eriod.
Dath hi'n gwasanaethu ni ar bren garw'r groes, ac ar y ffordd i'r groes honno gwelwyd ef yn plygu yn ymostwng i estyn llaw i hwn a'r llall mwyn i codi nhw. Yn fynych mae'r gair galwad yn cael ei gyfyngu i weinidogion. Ond cofia'r hyn, mae pawb ohonom sy'n cyffesu Crist yn arglwydd ac yn aelodau yn ei eglwys wedi cael galwad gan Dduw i fod yn weision i Grist. Os nad yn y pulpud, wel ar y palmant. Ar y stryd, yn y swyddfa, yn y farchnad, yn y ciw, yn y siop, yn swyddfa'r post. Mae'r gwir Gristion yn gydweithiwr dros y gwirionedd, ac o dan yr ymdeimlad fod Duw yn galw arno i dystio i'w ras ac i'w gariad yn yr arglwydd Iesu. Wy'n adnabod Cristion ifanc, wy'n adnabod yn dda iawn. Sy'n gweithio mewn swyddfa arbennig. Ac un o'i gydweithwyr yn gofyn iddo fe o flaen pawb, beth oedd gydag e ar waith yn noson honno? Ac yntau'n ateb i fod yn arwain astudiaeth feibledd ar Mathew pennod 18. Beth yw hynny amdano, holodd y cydweithiwr? A gwahoddodd y Cristion ifanc ei gydweithwyr i ddarllen y bennod yn y fan ar lle. Roedd gan bob un ohonynt i luniadur a'i ap, a dyna wnaethant. Cliw ein cri, gwneler ni fyth yn dystion gwir i ti. Ydyn ni'n manteisio'r y cyfleoedd. Sonio a Paul yn ei lythyron am yr amrywiaeth doniau sydd yn yr eglwysu. Yn braint ni'w cysygru'r doniau rheini yng ngwasanaeth yr arglwydd fel cydweithwyr dros y gwirionedd. Am hale bynnag y gosodi'r y gwir was, mae'n gweld ei gyfle i ddefnyddio ei ddoniau i fod o wasanaeth i waredwr. Gwelwyd rhywraid i nod, yn gweld y cyfle i fod o wasanaeth wrth symud y maen o wyneb bedd Lazarus. Mwyn i rym yr atgyfodiad lifo i fywyd Lazarus. Gwelwyd un arall yn rhwyfo i gwch allan i'r dwfn, mwyn iddo fod yn bilpud i'r arglwydd Iesu. A dyna'r gwasanaeth roedd Pedr yn medru gynnig ar y pryd. Gwelwyd llanc ifanc yn rhoi becyn bwyd i'r arglwydd Iesu mwyn iddo fwydo torfawr. Mae'r pethau bychain amrywiol o'r pwys mwyaf ac o'r gwerth mwyaf yng ngwasanaeth yr arglwydd Iesu. Rhoes yr arglwydd Iesu lawer o bethau i'r byd yma. Rhoes damhegion digyffelib ac egwyddorion moesol digyffelib. Rhoes gyfarwyddyd manwl i greu cymdeithas war. Ond i rodd benna yw i rodd o'i hunan. Hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi ar eich mwyn chwi. Hwn yw fy ngwaed i gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer, meddai wrth rannu'r bara a'r cwpan gwyn ymhlith i ddisgyblion. Ac roedd corff a gwaed yn gyfystyr ar rhoi hunan yn gyfan gwbl. Beth mae'r crediniwr yn medru dweud? Mae'r hwn am prynodd ar y groes yn deilwng o bob awr o'm hoes. Nid oes yna anrhydedd fwy na derbyn yr alwad i wasanaethu ef. Gweddiwn am nerth a gras i garu'n gilydd yn y gwirionedd, i rodio yn y gwirionedd ac i fod yn gydweithwyr dros y gwirionedd. Boed yr ysbryd glân ein tywys ni a'n harwen ni. Tyrd ysbryd sanctaidd, ledia'r ffordd, bydd i mi niwl a thân. Ni cherddau'n gywir hanner cam, ond i byddu di o'n blaen. Clod i'w enw. Amen. Syml iawn yn gyllu at iawn. Diolch yn fawr Parchg Andrew.
A mae'n harwen ni yn y gair heno. Diolch am eich gweinidogaeth yn ein plith ni. A bendith ar eich gweinidogaeth. Bendith arnoch chi a teulu. A diolch o galon am ddod ato ni heno. Fe fydd ysgrifennydd cyffredinol y cyhoeddi'r bendith ar ôl i ni ganu'r emyn ola. Geiriau H.D. Jacob, o na ddoe'r nefol wynt i chwythu eto, fel byn y dyddiau gynt trwy gwlad yn rithro. Nes siglo muriau tî a phlygu dynon cri, o deied o ddifri, mae'n bryd i'w deimlo. Yr emyn ola. Oedd fy hun yn gwbl iddo. A gras ein ardwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chi oll.